Gentille petite étudiante, un peu folle, un peu chiante, tu venais à la maison pour faire causette au salon, me les gonfler de première avec Martin Heidegger, qui n'est pas ma tasse de thé. Ou alors faut bien sucrer, ou alors faut bien sucrer. Allongé sur mon divan en futale de laine moulant, tu parlais de l'être en soi, moi je devinais sournois. Sous le tissu souple et doux, la béance qui rend fou, la faille sombre et souriante, sacrée petite étudiante, sacrée petite étudiante. En te faisant cuire 2 œufs, je reconnaissais piteux avoir écrit des chansons pendant les cours sur Platon. D'ailleurs Platon, je le hais, les œufs pas trop cuits, s'il te plaît, tu me frôlais doucement. Je bandais honteusement en te faisant cuire 2 œufs. Nietzsche, ah oui bien sûr, voilà un philosophe qui me va, un dionysiaque petite sœur, un grand poète, un jouisseur. Je m'exaltais, attention, les œufs sont faits, nous rions. Je sentais la laine des dieux en respirant tes cheveux, en respirant tes cheveux. Pour te plaire, à quel boulot j'ai dû délaisser Hugo, Verlaine et Apollinaire pour lire du Kant, quelle galère. Mais ça valait la chandelle, sous tes airs immatériels, tu cachais des connaissances supérieures à la licence, supérieures à la licence. Vint le printemps, les beaux jours, tu perfectionnais tes cours en ébats contradictoires, tout au fond de mon plumard. Pour te dire que la philo, c'est pas toujours dans les mots. Autodidacte modeste, je m'exprimais par les gestes, je m'exprimais par les gestes. À t'en parler de liberté, un jour tu t'es envolé, hélas tout passe ici-bas. La philo le dit parfois, la philo le dit parfois. Les feuilles tombent sans bruit, j'ai retrouvé mes amis. Avec Verlaine, je fredonne la douce chanson d'automne, la douce chanson d'automne. Si je fume, si je bois, ce n'est pas que j'aime ça, c'est que tu n'es plus là, ou que tu n'es pas encore là. À qui je parle, je n'en sais rien, à celle qui va, à celle qui vient, ma joie, c'est de faire des refrains quand dans mes pieds s'endort le chien. Quand la nuit tisse sans un bruit le drap de la mélancolie, moi qui fais profession de rire, la solitude me fait souffrir. Si j'arrose de silence tous mes plans de patience, c'est que tu n'es plus là, ou que tu n'es pas encore là. Mon amour, c'est une inconnue que j'aperçois au fond des nues, dans un nuage, un vol d'oiseaux, dans la courbure des roseaux, dans les fleurs jaunes sur mon piano, dans les plis des algues dans l'eau la nuit, dans la lune qui luit, dans le soleil et dans la pluie.
Si chaque jour je meurs, ce n'est pas de bon cœur, c'est que tu n'es plus là, ou que tu n'es pas encore là. Pourquoi les hommes courent toujours après les femmes, après l'amour, et les femmes aussi font de même? Pourtant c'est si rare quand on s'aime. Quand l'amour sort du paysage, demain devient une île sauvage qu'il faut repeupler aussitôt avec des musiques et des mots. Si ma chanson soupire, ce n'est pas par plaisir, c'est que tu n'es plus là, ou que tu n'es pas encore là. Si je parle à longueur de nuit, philosophie et poésie, si je vous montre l'horizon en disant voici ma maison, si je m'emporte, si je gronde contre la violence du monde, ce n'est jamais que pour entendre une voix me dire un mot tendre. Si mes yeux désolés fixent le sablier, c'est que tu n'es plus là, ou que tu n'es pas encore là. Ce n'est que pour l'amour qu'on vit, on le sait bien, mais on oublie, pourtant le reste ne vaut rien, non rien de rien, tu le sais bien. À qui je dis ça va savoir, à celle qui vient, à celle qui part. Ma joie c'est de faire des chansons pour ceux qui viennent et qui s'en vont. Et si je veille encore quand toute la ville dort, c'est que tu n'es plus là, que tu n'es pas encore là. Je ne peux plus chanter aucune chanson d'amour. Y a quelque chose en moi qui est parti faire un tour et qui n'est jamais revenu. Je pourrais composer quelques chansons suprêmes sur les sardines à l'huile ou sur le café crème. L'amour, désolé, c'est exclu. Quand j'ouvre la radio, quand j'allume la télé, j'admire profondément l'artiste et l'amour et la braise au cœur, le feu au cul, qui grimpe sur sa blonde pour atteindre le top. J'admire mais dans mon cœur le pauvre fait un flop, parce que moi l'amour, je m'assois dessus. Oui, je voudrais pouvoir en fringues à paillettes et sur un air de rock vous chanter que Ginette. Quand elle me tripote, j'ai la fièvre, mais ma langue se bloque, non, je n'y arrive pas. Et je suis désolé si vous venez pour ça, vu que moi l'amour, ça m'énerve. Quand je suis amoureux, je suis trop occupé. Pour écrire des folies, j'en fais, c'est bien assez. Et quand la pomme d'amour est cuite, je ne trouve pas le temps d'en faire des confitures, car je cours déjà vers la prochaine aventure et les regrets courent moins vite. Moi je n'aime la lyre que quand elle est posée au beau milieu d'un champ et que le vent d'été joue sur les cordes abandonnées. Oui, quand on chante l'amour, on a toujours raison. Mais moi les gentils ont raison en toute saison. J'ai jamais pu les encaisser. Dans le temps moi aussi j'aimais bien, je l'avoue, composer des machins qui parlaient d'amour fou. Ce temps est révolu hélas. Je dis que si t'en as ras-le-bol de ton Julot ou de ton Jules, pars-toi mais en silence coco. Aujourd'hui l'amour me les casse. Je ne peux plus chanter aucune chanson d'amour. Y a quelque chose en moi qui est parti faire un tour et qui n'est jamais revenu. Je pourrais composer un chef-d'œuvre en chanson sur les marteaux, les torifores, les cornichons. L'amour, désolé, c'est exclu.
La voisine s'emmerde tant et plus. Son mari pourtant fait des affaires. Son affaire lui donne beaucoup à faire. Mallette en croco et Range Rover. Dans le fric, il nage à corps perdu. Son épouse d'ailleurs a tout pour plaire. Tout Hermès, tout Dior, mais c'est l'enfer. Elle s'emmerde, elle dit j'en ai plein le cul. De quoi j'en sais rien mais j'en peux plus. Et la voisine s'emmerde tant et plus. Son mari lui téléphone. Agnès, tout va bien, oui, je suis dans ma caisse. Je suis coincé dans la rue des Abbesses. J'ai rendez-vous avec le trou du. Il arrive de Bangkok tout à l'heure. Je rentrerai à je sais pas quelle heure. Toi ça va? Non du con ça t'étonne, je m'emmerde. Je picole et je déconne. Et la voisine s'emmerde tant et plus. Pourtant la pauvre a tout essayé. Elle a fait les annonces de Libé. Elle a même sucé un plombier. Elle élève un couple de tortues. 8 jours, elle a mangé du nougat. Puis elle a tâté du yoga. Elle adore Krishna et Vishna. Mais c'est toujours pas le nirvana. Et la voisine s'emmerde tant et plus. Alors elle s'est acheté un tour, un gros sac de glaise, un petit four du matin au soir. Avec amour, elle fait des pots, des droits, des tordus. Des pots pour les pépins de caju, pots à crevettes, à poils de zébu. Des pots à sciure, des pots à patates et des pots pour y ranger les boîtes. Mais la voisine s'emmerde tant et plus. Ça y est, elle est branchée médecine douce. Elle remplace la viande par de la mousse. C'est très bon contre les cheveux qui poussent quand il neige. Elle sort en tutu. Elle s'est enfermée l'autre dimanche avec son chat en caisson étanche. Quand ils sont sortis, on aurait dit Alien et Frankenstein réunis. La voisine s'emmerde tant et plus. Elle a essayé l'antiracisme avec Harlem Désir et ses rythmes. Elle brûla du feu de l'humanisme au concert à Vincennes. Il a plu sur son tailleur Chanel. Son voisin lui a fait tirer sur un gros joint. Elle a vomi, perdu un talon. Et depuis, elle est sans opinion. Et la voisine s'emmerde toujours plus. Mais convertie par Ruggieri, elle découvre Verdi et Puccini. Elle se griffe devant Pavarotti. Je crois qu'elle en pince pour son gros cul. Après le golf, on va à l'opéra. En rentrant, on lit la grosse du rat. Puis lassée de l'ennui culturel, elle s'est réemmerdée le plus belle. Et la voisine s'emmerde toujours plus. Et maintenant, elle fait dans l'adultère. Il y a un stage à Pâques en Lozère. Il paraîtrait que ce serait super, mais le résultat l'a déçue. Alors elle abandonne le pénis pour s'inscrire dans un club de tennis. Ce qui prouve aux pauvres et aux chômeurs que l'argent ne fait pas le bonheur. Vas-y, le bonheur. La voisine se fait la voisine en ce moment. Eh ben elle s'emmerde la voisine. Les soirs d'hiver, au fond du lit, je regarde la neige qui danse et tombe du fond de la nuit sur l'orchestre blanc du silence. Je n'ai qu'à tendre un peu la main d'un geste quasi machinal pour saisir au frisson divin un exemplaire des fleurs du mal. Tu me dis d'un ton un peu las, non chérie, tu ne vas pas lire. Ton sein déborde un peu du drap, puis disparaît dans un soupir.
Tu te tournes car la lumière empêche ton sommeil d'arriver. J'ouvre mon livre de prière à la page des pièces condamnées. Elles étaient déjà mes amies quand je les lisais au collège, avec une pile au fond du lit, lorsque dehors dansait la neige. Tu me dis, tu éteins bientôt, je te dis non, alors tu bailles, puis je sens le bas de ton dos qui se niche contre ma taille. Les vers ondoient vers ma mémoire, enroulant des hanches provocantes. J'entends la douce chanson noire de ta césure caressante. Alors la neige tire le rideau et j'espère que Baudelaire, Charles, ne m'en voudra pas trop si j'éteins déjà la lumière. Le sida a rendez-vous avec la lune. C'est pas une raison pour rester chez soi, à s'amuser seul, seul avec ses doigts, à pleurer le bon temps, le temps d'autrefois, où déjà l'on ne baisait pas, baisait. Hélas, le temps des amours est si bref. Sida ou Vérole, partons de Rechef, conquérir amour, plaisir et fortune. Le sida a rendez-vous avec la lune. On sait qu'il faut bien lui barrer la route avec du caoutchouc sur la biroute. C'est pas une raison pour laisser un doute. Un vieux doute cornu, à petits sabots, avec fourche et pique et feu aux naseaux, nous dissuader d'aller sous les orbeaux, conquérir amour, plaisir et fortune. Le sida a rendez-vous avec la lune. C'est impératif, il faut faire avec tous les moyens pour lui clouer le bec, sans mettre pour ça l'amour au pain sec. L'enfer ici-bas, c'est de laisser fuir cette vie unique, sans rire et sans jouir, sans céder à la folie, sans partir, conquérir amour, plaisir et fortune. Le sida a rendez-vous avec la lune. Ce n'est pas drôle de mourir au printemps. En automne, c'est pas beaucoup plus marrant. L'été, c'est trop beau, l'hiver, c'est trop blanc. Bref, ce n'est jamais le moment de crever, surtout si avant on n'a pas goûté au bonheur d'aimer, à la joie d'aller conquérir amour, plaisir et fortune. Le sida a rendez-vous avec la lune. Ce n'est pas pour ça qu'il faut se cacher dans la peur d'aimer qui a précédé tous les mots que Vénus nous a donnés. Car il faut du courage pour être heureux, c'est ce que nous racontent les anciens dieux, qui pour une mortelle délaissaient les cieux. Et n'hésitez pas à décrocher la lune. Et n'hésitez pas à décrocher la lune. Et n'hésitez pas à décrocher la lune.
J'aime quand tu arrives tard le soir et que tu repars très tôt le matin. Je reconnais ton pas dans le couloir, tu entres sans bruit comme le destin. Je fais semblant de dormir, tu le sais, j'entends la chute légère de tes habits. Un déclic d'agrafe atteint de plein fouet la patience qui tient mon corps engourdi. Nuit d'amour, nuit d'amour. Dans l'obscurité, mes yeux te devinent, j'entends ton souffle, je sens ton parfum. Mon cœur s'affole au fond de ma poitrine afin d'irriguer mes moindres instincts. Femme sans nom et sans visage, tu te glisses comme un sous-marin dans le flot des draps. Ce qui bouge, qui gémit, qui crisse, et tout à la fois est l'ombre et la proie. Nuit d'amour, nuit d'amour. C'est comme autrefois, Iseut et Tristan, soudés l'un à l'autre par quelques poisons. Le roi en armes passe en galopant tout près du taillis où nous nous aimons. Au matin, lorsque la fièvre n'est plus que froide buée sur le miroir magique, tu t'en vas comme tu étais venu habiter un autre rêve érotique. Nuit d'amour, nuit d'amour. Nuit d'amour, nuit d'amour, nuit d'amour. Tu vois pas comme elle est belle, comme elle est blonde et irréelle, comme elle rentre dans le champ avec son petit cœur battant. Mets-moi un whisky soda et recharge la caméra. Elle a des yeux bleus comme le bleu quand il est vraiment bleu. Avec elle chaque nuit, c'est le plus beau jour de ma vie. J'ai arrêté la boisson, ne me mets pas de glaçons. Si tu savais comme je l'aime, tiens, remets-moi un deuxième. Secoue-la, mets de la glace, j'ai pas envie d'être chlasse. Premier tour de manivelle de mon nouvel amour. Premier tour de manivelle de mon nouvel amour. Je l'ai emmené à Venise, je lui achète des bêtises. Je prends des pilules pour bander, je me mets des crèmes sur le nez. Je me suis remis au tennis, je me débrouille pas trop mal.
Disons que je me sers plus de la raquette que de la balle. Elle ne met pas de lance-pierre, et quand elle enlève son pull, je ferme un peu les paupières. J'ai peur qu'éclate la bulle fragile du bonheur, qui naît d'un souffle léger et d'un autre souffle meurt. Tiens, versement un dernier. Premier tour de manivelle de mon nouvel amour. Premier tour de manivelle de mon nouvel amour. Ainsi chantait un vieux mec qui avait 100 fois raison de bien profiter de la fête avant de faire le plongeon. Dernier plan en contre-jour, un petit slip comme une feuille s'accroche après l'abat-jour et tombe au fond du fauteuil. Premier tour de manivelle de mon nouvel amour. Premier tour de manivelle. Premier tour de manivelle. Premier tour de manivelle de mon nouvel amour. Premier tour de manivelle. Chacun des mots de ta dernière lettre a percé dans les murs une fenêtre d'où je me vois marchant seul dans la rue ou dans le sud, rêvant sur un talus, les yeux mi-clos, une fleur dans la chemise, laissant les mots s'envoler dans la brise et voyager lentement vers ta peau sans se heurter au métal des barreaux. Lorsque le juge a prononcé ma peine, savait-il que ma cellule était pleine? M'a-t-il condamné à vivre entassé, 5 par cellule dans 10 mètres carrés? Lorsque la peine a dépassé la faute, quand l'humiliation est à marée haute, je respire un petit mouchoir brodé qu'imprègne encore ton parfum préféré. Et j'observe les étoiles en silence. Je voudrais qu'elles m'enseignent leur patience, avoir le calme infini du zéro, ne plus bander sur des photos porno, apprendre à créer au fond de ma tête le grand désert sans bruit et sans tempête, et interdire à mes yeux dévorants de fixer les aiguilles du cadran, de fixer les aiguilles du cadran. Un assassin de 19 ans à peine m'a pris pour confident ce sac de haine, me demandant cachette mon avis sur les poèmes d'amour qu'il écrit. Il déteste Dieu, les hommes et les femmes, et rêve de foutre toute la terre en flammes. Son menton tremble et il cache ses yeux quand il parle du chagrin de ses vieux. Il y en a beaucoup qui craquent pendant les fêtes, ils serrent les poings, ils avalent des fourchettes pour voir un peu si le goût de la mort est moins fade qu'une vie sans le corps. Moi Noël ça ne me rend pas malade, j'ai jamais trop aimé cette mascarade. Moi mon drame c'est plutôt les nuits d'été, la maison blanche près du champ d'olivier, la maison blanche près du champ d'olivier. Les bruits du matin, l'odeur des tomates, le marché du port, les gosses qui se battent, l'appel d'un ami, la fille des voisins qui rit dans les bras d'un nouveau copain, une voix de femme, un pas dans l'allée, un bruit familier de grilles rouillées, et mon impatience, ton rire, le bonheur, tes seins nus et blancs sous ta robe à fleurs.
sang s'égoutte au fond de la prison. Et chaque goutte fait monter le niveau. Juste assez pour installer l'oppression et pour ne pas faire hurler les journaux. La factrice a des soucis, elle gagne un peu moins qu'avant. Les PTT c'est joli mais faut pas aimer l'argent. Nous on est privilégiés, dit-elle d'un petit air narquois. Au bout de 10 ans d'ancienneté, on a 5000 balles par mois. Elle est fluette et souriante, son vélo est plus gros qu'elle. J'ai toujours peur quand il vente qu'elle disparaisse dans le ciel. À petits coups de pédale, elle distribue le courrier. Elle remonte le moral des vieux croutons du quartier. La factrice a du chagrin, son gamin qui a 15 ans, il boit du vin, fume des joints et il dit merde aux agents. Son mari lui reste au lit, il lit des bandes dessinées que le fiston dégourdi pique dans les supermarchés. Elle me dit j'en ai assez, il y a des jours je l'avoue, j'enverrai tout balader, je foutrai les lettres à l'égout. Je lui dis t'as qu'à les virer, flanque leurs affaires dans la cour. Fais quand même gaffe au courrier, j'attends une lettre d'amour. Elle dit les poètes c'est bien, y en a un sur mon secteur qui m'a donné son bouquin, je le sais presque par cœur. C'est beau, c'est triste et c'est gai, et même quand on pleure un peu, ce qui est chouette, c'est qu'on est heureux d'être malheureux. Tiens, là v'là ta fameuse lettre, c'est toujours les cordonniers qu'ont des trous dans les baskets. Moi, je reçois jamais de courrier. Puis elle repart sous la pluie dans la capuche du caban. La petite flamme des yeux gris brille courageusement. C'est mon fidèle compagnon, il mériterait 100 chansons. Je ne vais pas attendre sa mort pour lui dédier quelques accords. Mon chien, mon toutou, mon ami, c'est lui qui couche sur mon lit quand je ne partage pas ma couche avec des créatures louches. Il fera sans doute partie de mon groupe si je n'emmène que 2 êtres avec moi sur l'île déserte. On me dit tu élèves un chien quand la France n'a plus d'enfants. Et à l'âge qui est le tien, faut se reproduire, c'est important. Mais quand je pense qu'il peut se faire que mon enfant soit Saint-Cyrien, flic ou ministre ou militaire, je serre la patte de mon chien. Il fera sans doute partie de mon groupe si je n'emmène que 2 êtres avec moi sur l'île déserte. Quand je ne sais plus où est la vie, je regarde au fond de ses yeux. Quand tous mes amis sont partis, je regarde remuer sa queue. Et s'il enterre mes chaussettes résolument dans le jardin, je suis certain que dans sa tête il pense que c'est pour mon bien. Il fera sans doute partie de mon groupe si je n'emmène que 2 êtres avec moi sur l'île déserte. Il a lu Proust et Baudelaire, et parfois nous en discutons. Mozart l'envoie tout droit en l'air, Boulez lui donne des boutons, mais sous ses dehors d'Épagneul, il est le tempérament gai. Et bien souvent, quand on est seul, il met un disque de Trenet. Il fera sans doute partie de mon groupe si je n'emmène que 2 êtres avec moi sur l'île déserte. S'il vient que je meure avant lui,
je ne veux pas qu'il me survive, je préfère qu'il meure aussi sans amour. On ne peut pas vivre, il aurait bien trop de chagrin s'il ne me voyait jamais plus. Et puis ce monde-là est bien trop cruel pour les chiens perdus. Il fera sans doute partie de mon groupe si je n'emmène que 2 êtres avec moi sur l'île déserte. Et s'il arrive que les humains oublient pour une poignée d'argent l'amour et les doux sentiments, ce n'est pas dans le genre des chiens, comme s'ils savaient depuis toujours que ce qu'il reste de nos vies, ce n'est rien d'autre que l'amour qu'on a donné et qu'on a pris. Il fera sans doute partie de mon groupe si je n'emmène que 2 êtres avec moi sur l'île déserte.